o pasipasi mai tina mea foaki vite. Maali e folahaka, maali e pe moitu la fale. Whawhaofa au pito e kau whine mui me pot ngau e tak mamata pe mo e folau e vewa. Whamalo atu I he pou kotoa. Mga ngau e le lei. Tawa o sia mai ai e fia whini. We'd like to acknowledge some of our friends, especially Fiji Airways. As you know, they're the supreme sponsor, donating over 60,000 paanga worth of prizes. We also want to say thank you to our friends from Tanoa International Dateline Hotel, as well as the MBF Bank, People's Republic of China's embassy, as well as BSP and the New Zealand High Commission. I'm especially glad to see here our friends from the Australian High Commission and Australian Defence. I saw you here on Monday and I'm glad you came back for more. I do hope you enjoyed and tell your friends. We have with us James Duquette, as well as Anne, Helen Poleo, as well as Louis Syme, the second secretary, Wasivi, and Vanessa Copada. I hope I got that right. Thank you so much for being here. Tau ka ta ke paspasi mai tau kau sponsor pe mo ni I me office tala te kau lahi Australia. Ko mo menite nuk tau tatali ki ai ke kamata ai fe au hi sivi hiva fa'u ki he katoanga hei lala. Ko konga ua o ku tau fe au hi ai I he fia fini konga ulo aki o gahano ka veinga ko e uange au tau ai lotu whakalistiane I tongani. O ku whakahoko mai e pulotu mau ko ia ne hanga toka ngai ta whaaki ko ni. O gai ai ngahi kulupu ke kehe na ukau mai pe ko ngahi pale o mai he potu ngau e tak mamata. Ko ne a o ko ki he takai hono wa. O ku nau o si whenga ak na tau mo e potu ngau e statistika ko ki nau tolu na whakapaanga. Mo nau ki whamanatu. Aha tolu noa o Novema ke mo ukau mai ki he tohi kakai. Ko e kawenga ula ki uange au tau o e lotu I tongani. Ko e ngahi makatu ngau whia mao ko ha whau fo'o I kai ke ngā aki ha tā me alea. Ko e pale tolu ko e uafe, ko e pale ua ko e tolu afe, pe ko e ulu aki ko e whaafe. Kau whakamau ko e tau ulaki kulupu eni. Ko e kulupu, ko e ni ko e kalapu mosi mosi ko la mei maufanga. Ko e hiva ko e senturi ua o e lotu I tonga. Ko e whauia a kelemi uhila pe ko wakaloa. Whakawhasia e te vita vaea. Pea ko e palesteni o e kalapu ko sione hingano. Mō kātaki o toi paspasi mai a e kalapu mosi mosi koula. Mosi koula. E pe ko ia mo amahe ni gai ko nau teunga mo tolu me amahe tau le tio ka pau ia. Ko e tu penu uri so te hina e mo poutai pe nau koti uri uri. Mahau ke toko lima o furu tupu e kau hiva. Hake pe ko ina ko whai ai hano whawhailoa ki e Mona Lisa. Ko tutu le vai ni pe mo e ai sauni maika fa maika o i ke palanisi pe le rei anga ko ia o ne fa malo la hifo ki a po to fa malo ia before ki tau fo fonga o tau fo fonga fa le area o tonga no pu mai ki tau fa ma fola tonga pua o e minisa before ki po tunga tau mamata o no po se bisika pea mo ne ko silio tonga pua ka ko e mos koula
Ngata ke o paspasi mai. Ai fofua kalapu kau mai ki he tau whiau isivihiwa whau o e whiawhini. Kalapu mosmosi koula mei maufanga. Nā nau heni pe ane whiawhi ko e tokoni mo e poupou. Lang tu a ke tokolahi o e ngahi whaiva mo e taalunga ane whiawhi. Whaafofa au pito e nau haa he whiawhini. I kai ngata pe he tokolahi. Nau teu mai ki a ke motolkoni i he leti ope. Ko te uli, so te hina, to e poutai uli. Nau ngahi kahoa o ku taha au pito. Pea whakafoofa pea mo e ngahi tau wala. Whakamalo atu. Ki he Palestini sione hingano, kau maafo ke whakawhasi te vita vaea, ke lemi uhila na ne whau ai whasi, ko e sentu liua o e lotu i tonga. Ko e kalapu mosmosi kou la, iau tau whiawhia ko hiu ki hene televisione tonga, pia mo e broadcasting, mauai ai ngahi hiva fo o, e lava tuku atu, e ngahi tau ka hoko mai, pe te tau manatu ki he whiawhini, i he holo whamanatu kuinsalo te, pea mo e fuafua taimi na e ongonai ai ngahi whau fo o koe ni. Kau whakamau ku o ata pe whamalo kia ki motol he ngau e whakahoko he whiawhini, teu mai ni ke tau kurupu hono hoko. Whamanato taipe ko e whiauhi koe ni o ku ua ai konga, ko ulaki kawe ngā wange au tau e lotu i tonga ni, pea whakahoko mai, o guai ai ngahi kalapu glava mai, pea mo e whinemui ke tau olunga, ai o guai pe mo ngahi pare ma kehea kia ki nau tolko no nau ta alunga i he whiawhini. Ko e tahawhi ni mange au ke ulaki, pa ngai tahawhi ua pia valunge au ai tolu. Guai pe mo ngahi whakahounga ia he kumahu inga au pito ho mō kau mai ki he kātoanga hei lala. Kau whakamau, taimini o tau hoko atu ai ki he kalapu o tuhaka mei kanoku polu. Ko e hingoa ai hiva koe ni unau whau mai ki he whiawhini, ko e tau ange au o e lotu. Ko e whau, pea toi whakawhasi pe e cotton robusta siale. Ko aisea siale ai Palestini o e kalapu o tuhaka. Mō mea mai pe whawhofa mo nau teunga, aloha lanu hinehina pea mo uli, taha pea mau au pito, pea nau kau mai ki nau tolu ki he whiauhi uluaki, pea mo e whiauhi hono wā. Whakamalo e pe foki ki he tau kau sponsors. We'd like to again acknowledge our MBF Bank as well as the People's Republic of China's Embassy, Tanoa International Dateline Hotel, BSB Bank, as well as the New Zealand High Commission. Reminding everyone, just in case you forgot, it's a public holiday this Friday, so you can enjoy all the different festivities. We've got Hei Lala, we've got so many others happening, but the block party is at 7 p.m. on this Friday. So we hope to see you there. There'll be some stalls, some activities and performances. So be sure to tell your friends and join us and show your support. Ka ko ngari ke mau mai I he taimini ai kalapu hono hoko ko e kalapu o tuhaka ia o kanoku polu.
Kai me kana polu pe mo na fa'u ko ta uangea o lotu fa'u ia pe frafasi e cotton robusta siale pe ko palestini ko ai se siale pe tokoni lahiki ai siale automotive contractors famalo ka famau ko e kalapu hono waia pe mo ka veinga ko ni ta uangea ai lotu fakalistiane I tongani. For our friends who are joining us from abroad and of course our guests who are here tonight with us, the first round is what you're hearing. There's no accompaniment. Simply their beautiful voices and they're all new compositions. So you might hear it on radio later, but we are the first to hear those compositions. There's something for everyone during Heilala. On Monday we had the floor shows. Last night it was the traditional Ta'alunga dances. Tonight, new compositions. And tomorrow, it's the talent quest. So there's going to be a whole lot of singing and dancing. Make sure you join us. Free admission. And that's Heilala for you in 2026. Kau whakamau ko e tau kulupu hoko mai me I havelu loto. Ko e hingoa ai hiva lotu na nau whau. Ko e sentu liua o e lotu I Tonga. Na e whau ia pēr whakawhasi e Filipe tā uwha, na uwhiawhia ko e uhi o kuihenia paini tu uua. Ka taki o mō paspasi I mai ai kalapu kumi hūwhanga anga. Ki mō tōru kone mō tōku mea mai ko e kalapu kumi hūwhanga anga ku whawha pito nau te unga taha I he e whiawhini nau sote kula pea mō tau wala. Whamanato taipe ko e ngahi pale ko e takai uloa ki whapaa ngai e potungau e takmamata pea mō e tokoni me he M&J water tanks kai umaa foki ai nuku alofa Outrigger Canoe Club. Ia I pia mo I tokoni me he Ancient Tonga. Whamalo lahi atu ke Jessica pia mo I timi. Pia pehe ki he tokoni me he Ana Hulu Events. Mo tolu koni wholoa I kai ke mo lawat ki Ana Hulu whakafo ofa au pito. Ia I whok pia mo I popo me he Liu Guest House. Kau mai hot pizza. Ko e osi e ni ka pau ke whie mauha fo I pizza mai family. O nau kau he popo mai ki Heilala. Ka koe ni ko mau mai ai kalapu kumi hūwhanga anga mei havelu loto mō kātake o paspasi I mai.
ko konga mahu inga fo ko e hiva ko kamata whakataha ai ko fotu e tō ke nau kamata whakataha i he tūnga ko iau nau iai ho nau ngai whaahi Tapu moa kuni waru talo ni e langi tau kakapa Tapu moa mafula i o ne hau kapai whanua Tulau mai a papa karu kaku kei pirigia Kai o mi anga fua ke whakamei te whakahoi fua Tapu moa kuni waru talo ni e langi tau kakapa Tapu moa mafula i o ne hau kapai whanua Tulau mai a papa
Ka take o paspasi mai ai kalapu kumi hu whangaanga mei havelu loto pe moe lau hiva senturi ua e lotu i tonga. Ko e whauia pe a toe whakawhasi e Filipe tā uwha. Malo ai hiva maalie pe a whamalo atu ko hui heni pe a mo paini tu ua. Whawhalanglangi Honourable Viliami Sisfa pe a mo moala Sisfa. Whamalo atu moyo me a heni o whalanglangi i ai whiawhini lahi ai ngahi polokalama o e kātoanga hei lala maalie au pito. O ku tau whamalo whuki ko hui ka ngai tokoni o ku au taki mai ki he kātoanga hei lala ka wai ai ofa nai o mai me he M&J water tanks ko e Nukalofa Outrigger Canoe Club, Ancient Tonga, Anahuru Events, pea moe Liu Guest House. Iai whoki pea moe whamalo makehi ki Vaitohi Enterprises, whamalo ki a Paula Vaitohi pea moe Timi, pea nau polo kalama makehe o ku teuteu ki a Pongpong he Digicel Square, ka uma a whoki ai Tokonaki. Pea whamalo tai pe ki Wilco Hardware, i nau popo mai ki he polo kalama o e whiawhini. Ki a ki motolo mo whema o e kawa lelei taha, mana tu e whakatau mafi kawa trading, ma ui e veitongo ka uma a whoki a vavau lahi. Pea ka pau ke whema o paanga tokoni ke ngai ka venga, o gai pea mo e kau taha no ai whakatau mafi finance. Ka kua ngari kua mau mai ai grupu hono hoko, mo ka atake o paspasi mai ai matapā tai mani. Ko e hiva ia e kau ngā ue ai kolisi ko tupou mei toloa. Ko e hingoa e nau hiva, ko e matangi toke lau senturi ua ai lotu i tonga. Ko e whauia pea toi whakawhasi pe e mounga ki he loto, pe ko whaiwhekau te waki nusi. Ko e Palestini o e kalapu ko ni, ko atu naisa whihaki. Ka ataki o toi paspasi mai ai matapā taimani. Ei wha te pe whoki e whapalo ki he tau kau whawhawhonga. Ko e tongata pua, ko e minista pe e padunga o e tak mamata tonga. E whoki ki he tongata pu ono. Ka ko e minista ia o e padunga o e ngahi ngau e whalot whanua a whanei fituaf. Pea mo e kōsiri o tongata pu ono. Ko tongata pu fitu. Piven piukala pe mo e kōsiri o tongata pu fitu. Tongata pu valu. Popo mai ki he tau whamafola e whainga maari e koe u tau kau whakatahai ka koe whalanglang whoke e whiawhini William Sisfa pia moe kōsiri o tongatapu walu tongatapu hiva o 17 tau moua pia moe kōsiri o tongatapu hiva ia e whamalola i he whainga maari o e tau whamafola tongatapu hongfulu ki tau koe kōsiri o tongatapu hongfulu e popo mai ki he tau whamafola pea he whoki ai whamalo ki he hapai whamalo ki hapai ko e popo mai e whangamari e tau kau whakatahai hapai tahau, hapai tahatolu Simone Kapitaua Uki Fonu
Ngata ke o paspasi mai ai matapa tai mani me toloa. Ko e hingoa o e hiva ko matangi toke lau senturi ua ai lotu i tonga. Ko e whauia pe atoi whakawhasi e mounga ki he lotu. Mounga ki he loto. E whaiwhekau te waki nusi pe au nau hene ai pe a moi palestini ko atu nai sa fi haki. Whamaloa tai pe whoki ko hui ko moi heni to e paspasi mai tau kau whe au hi. Kau whakamau o si whakahoko mai pe koe kalapu hoalanga wai ki whatongia o nau whakausi osi pe anau toki lava mai o hiva pe i he takai hono ua a e nau whasi. Ko kia e whamalo ma ke hewe whoki heni ki he toko whawhawhonga ko ia o wawau. Ai wawau tahani ma toka ta alani tangitau pe moi ko sirio. O tokata o wawau tahani ma e whukai whamalo ki he whawhonga wharerea wawau tahaono tokata pia mo ske latu pia mo ofisi ko ia o e kōsiri o wawau tahaono e ko tau kau whawhonga ia o nau ngahi kōsiri o nau pōpō mai ki he tau whamawhola ko hipe ke au atu e tau whamawhola i retio au atu he tau live stream i he Facebooka pia mo tau YouTube au atu e ki ho nau ngahi wāhenga ko hi ke nau inasi pe i ho nau loto whare. I o koe pōpō ia tau kau whawhawhonga. I he taimini, a ia koe ngahi kōsiri o, koe ngahi wāhenga ko ia tongatapu ua, tongatapu ono, tongatapu fitu, tongatapu walu, tongatapu hiwa, tongatapu hongofulu, tongatapu hapai tahaua, hapai tahatolu, ko wawau taha nima, wawau taha ono. Koe pōpō mai ki he tau whamawhola, malo e pōpō. Ko hupeke au atu peke inasi ai a honau ngahi wāhenga pe i he kātoanga ko iau whahoko heni i lotonu kalowha ka koe heilala. Whamalo lahi atu, pōpō mai. Hoko hoka te tau ngahi kauhiwa hange pe koe mo mea ki ai whakatau ke i pe Mona Lisa Palu pea tau kau whakataha tuai pe ai i he whainga maari e o he whamawhola. Eke. Aringari koe takai ulangi koe ni e toko nima pe. O tui pe koe o whahoko mai koe kalapu hufanga anga. Kalapu hualanga. Kalapu hualanga. Aringari pe te nau tōmui mai takai ulangi. Ka koe anga ia no tuku mai taimini. Ka oku iheni e taimini ka hui wahoko. Ai tau tupu alo ofa ta engata me vai ni. Koe hingoa nau whau, koe senturi ua o e lotu, koe whau ia alisia te whihaki, beane toe whakawhasi pe. O wihene Palestini ko moana sinpata, whatonga e kau whamau, o wia e nau ta olunga he kua ifoke a ngahi pare ki he tau olunga. Pea oku whakahaka atu ai ta olunga ko ni, o tau olunga ai a kawalaine whihaki, Lucia Moriteki, Alilia pea mo Emeline Epenisa, pea mo Lucia Moriteka. Mo kātaki, o paspasi mai ai kau whine mui koe ni, mei he hūwhanga lupe. Ko wakai ato ku marimari fie fie, tau whaafe whalanglangi, mohono hoa moala. Tau pōpō ki hako tupu, kai uma afo ke ngahi tala tuku whakaholo, o talaki e he ngahi whasi, pea mo ngahi whau koe ni. Again, we acknowledge the sponsorship from Fiji Airways. We cannot thank you enough. Imagine giving that much for a festival. And so we're very, very grateful to Fiji Airways for their kind sponsorship for Heilala this year. Ko mau mai ai kalapu tau tupu alo ofa ta engata mei vai ni. Koe taimini ia. Ka koe whakahoko whukia, ka hui waenu nao si olunga mo nau kau ta olunga. Ki teke māu e kau whamau. Ko hui whako pau ke māu e whamau. Ko hui mai e kau hui wakoni mo kau ta olunga. Pe koe tokanga, pe waha whakamau ma ke he kau ta olunga. Ki he whiauhi. Mahino pe hiwa, ka hui mai kau ta olunga. E whai e tokanga ki ai e kau whamau.
pe fo ma ke ke pe fo ma whakataha koe ngai ne tu koe taipini whamalo atu i he ngawele le mo whakahoko whakahoko mai me te pile koe ne tau kau whakamau koe ngahi makatu ngā whoki o ku mahalo ku tō ke he ai mau ka te nau hoko atu pe e nau whaiva ka ku osi mahino pe koe ulak takai koe hiva i kai ke toko ni i haata mea ka ku mau mai ai whaiva he whiawhini pau whangofua mai he kau whakamau ke hoko atu. Malo au pito mali e mo ka taki o paspasi mai mahu ingai kau mai pea moe poupou.
pe vai ni sentuli ua e lotu ko e whauia pe te whawhasi o isiate whihaki ko nau palestini ko moana simpata pe ko e kau whine mui i Stacy ko kawalaine whihaki pe he whoki ki a Lucia Moriteka alilia pe mo Emeline e Penisa ko e kalapu e tau tupu alo o whata e ngata malo e hiva mali pe malo e whau Pafofa pito tau whanonge ngahi whau e whiawhiniu hae ngahi ngoa o ki nau tolu whakahistoria ai nau mo ui mo nau tokoni koeni ki ho tau ki i whonua. I he e whiawhini kau whakamau ko mau mai ai kulupu whakaosi ki he whiauhi ka weinga ulua ki tau angeau e loto whakalistiane i tonga. Me i kolo motua ko e kalapu kua langa o nau hoko mai. Lawe i whoki na iai ki whataungia kehe na nau iai ka kou nau mau mai pe taimi pea o nau i heni pea mo nau whau fo o ko hono hingoa ko e tala whaunga e hake ai lotu i tonga ko e whau ia a whaiwhekau vili waka aho lelei whakawhasia e te vita whatawhehi vi pea whawhofa pito nau te unga i e ahoni matamata lelei ko e sāketi hine hina te unga hina mo e ngahi tau wala. O tai pe whoke whamalo ke Stephen Fehoko kau mafua Kristina ko e tangata eiki ko e ni mei ha ano ka ko e tau lahi ene ne tataki mai ngahi ngaue whakamea apa ko Fehoko Arts o nau whaahanga o ngauhi ai ngahi kalauni ko e ni o e Miss Heilala. Nau toi tokoni mahe tauni taha e tau kau sponsors. Ki he kātoa ngā Heilala. Wata pe mo e whamalo ki he pange PSP, kau maa whoki e ofisi talawhika o lahi Muisila. Special thanks to Tanoa International Dateline Hotel. Kau whakamau ngāri ko mau mai ai kalapu huolanga. Mo kāta ki o paspasi i mai. Kalapu huolanga, kolmatua. Mau maari i he whiawhini hake koe na e lawe ki a Mona Lisa. Koe nau toki hau koe ni nau lau maari e ia. Me he pōhiwa koe ni e Centuri me Saione. Anau ki pōangi ko ui pe koe whatongia koe he pōhiwa. Ka koe ni nau whainga maari e pe.
a pea moe tala whaunga e hake ai lotu I tonga ko e whauia a whaifekau vili waka a holelei pea whakawhasi te vita whatawhehi vi. Kau whakamau tau hoko taipe ki takai hono ua, aia koe ka veinga hono ua o ngahi whau fōu, koe kakai ho tau tāpua ki, kau ke tau tohi kakai. Kau tau whamalo ai heni ki he pule lahi, pot ngau e statistika, sione lolohea. Kau maafu ki kau ngau e whatonga e tuku heni a ana soa kai tākai, pea moe toenga o e timi. Whamalo atu iho moloto lelei ka muhanga ki motolu, o whakapaanga e konga hono ua e tau whiauhi. E hoka taipe kau whakamau, ai kalapu huolanga me kolomotua mo e nau whau, ko e kakai ko e tāpuaki ki he whonua. Whau e sitiveni pongi, whakawhasi e sifa he maloto, pea ko e nau whasi o kui kai ke tau olungai, patatau ke whamatala ko e ni. Ka mō kātaki o paspasi mai, ai kalapu huolanga. Hei a koe riu e takaiua. Oh,
pea moe nā uhiwa koe kakai koe tāpuaki ki he whanua koe whao ia siti veni pongi whakawhasi e sifa he maloto pea koe nau kauma ia ki he whea hui ka veinga hono wā koe kakai ho tau tāpuaki kau ke tau tohi kakai whamanato taipe ko ngai pare koe ni ki he takai hono wā tuku mai ia tuunga i he ofa ai potu ngā ue statistika mo nau fie pōpō ki kātoanga hei lala o i tauni. Koe pale tolu, koe uafe pale ua, koe tolu afe, pea koe pale uloaki, koe paanga e whaafe. Wiai pe mo ngahi pale whakahounga taki paanga ni mange au. Aia koe whiawhini, i kuna ai taha kotoa. Whamalo atu ki he potu ngā ue statistika. Pea mo i whakamanatu koe tau e ni fitu noa no whakahoko ai tohi kakai, pea koe tau ni e toi whakahoko e ahatou noa o Novema ke mo kātaki o pōpō mai ki ai. Ko tonga lele fo ke tau polo kalama i he televisione tonga ka uma a foki ai Broadcom tunga hanga lele e whakatau mafi finance and cover trading mei vei tongo ka uma a foki a wawaulahi ko wakai hifo tohi mai ni i me Amerika na ufie fia he wakai mai ki he polo kalama pe mo ngahi o wau koe ni ai kātoanga hei lala pea watu e whamalo ki a koe kulaea iai pea mo e pōpō mea Vivian Charlie poko ia iloa ko Queen Kau te kula o tonga kau mai me he hala whakawakawa ko ula kai mini kau whakamau ko i he funga Stacy o e kātoanga hei lala ua whe ua o no mei maufanga kātaki o taritai lelei mai ai kalapu mosmosi ko ula Mosmosi koura, ko e hiwa hano ua ia nei, ka matai before ke huolanga ia he takai hano ua, ko e Mosmos koura. Steni ko sione hingano, pea i he whiawhini, ko e ki whine mui ko ni Teresia tau kapo, tene whakahoko e nau taolunga. Hoi mo tau kainga kātaki o paspasi mai, ai kalapu Mosmosi koura mei maufanga. Takai hono wā whuki au ku mea rea, pe au ku arama ta olunga. I whamalo ia pe tau ngahi kōsiri o whawai whanua, e tau ngahi wāhenga, e kau whawawhonga wharerea tonga, ki he pōpō mai ki he tau whamawhola. Kamata tu pe me tongata pua, o tongata puono, fitu, valu, hiva, nau whanonga e hofulu, pe foki he tahua me taha tolo hapai, tahani me taha no wawau, walo e pōpō mai.
Malie, koe kalapu mosi ko ulaia me maufanga, mo na ufa ufo o tohi takai, wha ui e kelemi uhila, pe ko wakaloa, whakawhasi e te vita vaea, pe a koe Palestini, o e kalapu mosi ko ula ko Sione Hingano, koe Finemui, na ne whakahoko e taolunga, ko te le sia tau kapo. Ka take o te paspasi mai, ai kalapu mosi ko ula. O atu ke whamalo ko hui ko mo ngahi tokoni ki he ngahi taolunga ne fiafi. Hange koe na e whakahoko atu ane nai, o kui ai ai kātoanga pia mo ngahi polo kalama ki he taha kotoa. E fiafi mo ni te, koe whiauhi floor show ia. Ane fiafi na e whakahoko i heni ai whiauhi Mr. Olunga Junior. E pongpongine e whakahoko whaki ai pe au i koe ni bartender of the year. Pe ako ane uhu, koe fua maalo ma kehea ki a pe ako maalunga lia hona. Ko hiko na o tokoni o tuku mai ngahi whale o kumasani pe a maa pe a ma teu au pito. Koe tuku mai fokia ki pe au i koe ni chef of the year. Ae na whakahoko ia ane uhu. Pena i tuku at pe i he ngalo pe. Tau fua maalo ki he pule ako, kau maafu, kau whai ako, mao e lau maali e lelei pe a masani au pito ai whea ahui ko ia ane nai ia pe as tuku mai ngahi ola pe a tuku atu i he Broadcom ane nai tunga ngā lele ai whakatau Murphy Finance and Cover Trading. E whia whini o tau i heni koe uhi, koe whea auhi koe ni wha uhiwa fo ou. Koe kaweinga hano wā, koe kakai ho tau tāpuaki, kau ke tau tohi kakai. Pe a oku lava mai ki he Stacy o he hei lala, wā whea no i he taimini, ai kalapu o tuhaka mei kanoku polu. Koe hingoa e hiwa koe ni ki he kaweinga hono wā, koe kakai koe tāpuaki. Wha uia pēr toe whakawhasi, e Cotton Robusta Siale. Koe Palestini ko Aisea Siale, pēr i he whiawhini. O gulava mai ai nau ki whine mui ko Sela, lau pēr alu, ke whakahoko e taolunga. To our guests who have just joined us, the second round is now being featured. It is proudly sponsored by Statistics Department. The CEO, Sione Lolohea, is here with the team, and they've provided the prizes because this year is momentous, 70 years of the census. And on November 30th of this year, we are asking everyone to participate in the census. Ka mō kātaki o paspasi mai a ki whine mui ko Sela lau pēr alu. E koe tau whikatolu ia i whiawhini e. Māu pe koe ne kamata ia. Ki whamalo ia e pe whoke tau ahi kōsiri o e tau kau whawhonga ko ia. Ahi wāhenga o tau kau whakatahatu i he whamawhola. Ko hiki awa doi pēki ho mō ngahi wāhenga ai kātoanga koe nuk tau iai inu ka alofa he taimini. Mō kātaki o toi paspasi mai me kanoku polu koe kalapu o tuhaka.
Me kanok polu ko e kalapu o tuhaka ia. Pea mo e whau ko e kakai ko e tāpuaki. Whau e cotton robusta siale, pea ne toi whakawhasi, ko e tau olongana e whahoka tu e sela lau pea alu. Pea okuheni, pea mo e palestini, ai sea siale, ka umai ka upopo me siale, automotive contractors. Malo. Kau whakamau hoho patupe e tau whiauhi, sivi hiwa whau, pea koe ka veinga hanoa, koe kakai ho tau tāpuaki, kau mai ke tau tohi kakai. Tau whamalo ai pe whoki ke Fiji Airways, koe tau Supreme Sponsor ia. Whamanatu atu koe aho moni te, nei whakahoko ai fuafua polo kalama pe koe whiauhi. Ai nei whakahoko ai whiauhi tau lunga toko lahi. Na iku nai he apia ko maalunga lia hona pe mo e kolista kui lau. Koe mako na e iku nai kulupu whaiwa fola osi pe mo e whatu me ilangi floor show group. Pe koe whaiwa tuifio na iku nai ai kulupu whaiwa fola osi pe mo e whatu me ilangi floor show. Ai koe fiafi mo ni te ia ane fiafi na e whakahoko lewa ai whiauhi koe ni o e Mr. Olunga Junior. Ko e whiawhini, whahoka toai ai whiauhi sivi hiwa whau. Ki mō tolu koe ni mō toki i kau mai ke tau polo kalama lo tonga e ahau koe whuku ngahi polo kalama ma kehe ai kātoanga hei lala o ku whakahoko. I he whunga Stacey he taimini ko e kalapu kumi hufanga a ngā mei havelu loto. Ko e nā ufasi, ko e fitu noa tau e tohi kakai, ko e whauia. Pea toi whakawhasi pe e Filipe tā ufa. Ka whakamau i kai ke aha tau olunga, ka e whakatatau whoki ke ngahi tūtu uni o e polo kalama, oku i kai ke tau te a ia, oku pāle ma kehe pe a e tā olunga. Ko e sivi o e whiawhini, oku sivi pea whakamau, ai hiwa pea moe whau fo'o. Whawhawha pito te unga lanu kulokula lanu ia o e hei lala moe lanu whakafonua. Kuwhanga ngā nei hawe roto. Kei whamalo ia e pe whoki e tau kauwhata. E he whamawhola e hoa ni. E tau kauwhata e sivi hiwa o e huange au tau. O e whaufu o. O e lot whakaristia nei i tonga. Kako e hufanga ngā e ni pia. Toi rewa ai matapa taimani. I he takai hono ua ia. E tau kauwhata hatu ai i he hoa kaini. Pau ke tonu ai ki tonu ai leo ke na alwhakata.
mei havelu loto koe kalapu kumihu whangaanga moe nau whau ko o aia o iloa koe fitu noa tau e tohi kakai koe whau ia pe toi whakawhasi e Filipe tā uwha. E ai aho te tau manatu i a e whiawhini e taim kong tau whanonga e ke he ngahi whau ko o hano tuku mai i he leti o pea moe televisione. Koe ngahi whau ko o ko ia i he whiawhini ke lawe monua e ngahi tau tangata hoko mai. Kāta ki o toi paspasi mai, mei havelu loto, koe kalapu kumihu whangaanga. Whamaloa e peki he potngau statistika ko hika nau tokoni mai, koe ngahi pale o e whiawhini lelei au pito. Whika tolu i he kaweinga hono wā, paanga e hua afe. Whika wā, tolu afe, ulu aki koe paanga e wha afe. Pa waipe mo ngahi whakahounga, taki ni mangeau ki he ngahi kalapu. Ia i pepe mo pale ia makehe ki he ni i koni koe nau ta olunga, koe whika tolu koe walu ngeau, whika wā koe taha afe. Pe koe pale ulu aki, me he poto ngau statistika koe taha afe ni mangeau. Waipe mo ngahi whakahounga, taki paanga e tolu ngeau. Honga au pito e ngahi popo ko toa ko au taki mai ki he kātoanga hei lala. Hange koe nā ku whakaari atu ane nai, nā e whakahoko ane upu. Ai whe auhia koe ni o e kau kuki upehe koe kau kuki masani. Pea nai mau ai kau ikuna ko ia, whakahoko ai whe auhi ko ia ki lia hona. Maulata matolo ai koe ne maa pea moe masani, pea moe mau ai whale, pea whalata au pito e ngahi tisi. Pea moe tale niti ho tau kakai, nā e whaari ari ane nai, koe konga pe kātoanga o e hei lala. Teu mai koe ni i he funga Stacy he taimini, teunga sote hina pea moe tupenu uli. Ka hoa maile, nā nau kau pe he whe auhi ulu aki pea koe ni, nau toi kau mai i he kaweinga hono wā. Koe matapā taimani, hi vai e kau ngā ue a e kolisi ko tupo mei toloa. Koe whau koe kakai ho tau tāpo aki, kau ke tau tohi kakai. Koe whau ia pea whakawhasi, e mounga ki he loto, pe ko whaiwhikau te waki nusi. Palestini o e kalapu ko atna isa whihaki, pea i he whiawhini, whakahoko atu ai tau olunga e nuseane whihaki. Ho eiki mo tau ka inga ka taki, o paspasi i mai, ai matapā taimani, me he kolisi ko tupo toloa. Mana ko whahako atu e Mona Lisa palu ai kauhiwa pea moe tau olunga ka koe e whiawhinia i e ngahi whau who'ou ko tau whanongoa pea mo mea mai ki ai.
Fale malo e popo ke katoa nga hei lala. Koe matapa tai mania koe kau hiva ia. Ai kau ngā ue ai kolisi ko tupou mei toloa. Koe whau koe kakai o tau tāpu aki, kau ke tau tohi kakai. Koe whau ia pēr tau whawhasi. E mo unga ki he loto poko whai whikau te waki nusi. Palestini ko atna isa fi haki. Koe whine mui whakahoko koe taurunga ko Luciane Fihaki, pea o whakawheau atu ki ai a whai whekau isi a te nuku. Mō kātaki, toi paspasi i mai, ai kurupu matapa tai mani. Pea i whoke ngahi pale pau tau whamalo ke pot ngau statistika i henauhanga o tokonia e kātoa ngahi lala. Kau koe pena whakamanatu ki eki mō tolu, aha tolu noa nove maa. Kau mai ki he tohi takai mahu inga au pito e koe ke hoko he tau kotoa. Pea koe tau fitu noa eni i he Novema o he tau ni. Whamalo atu ki he CEO, kau maafu ke kau ngāwe. I kai ki ngata peo mo tokoni whakapaanga ke toi taki mai ai kau ngāwe he whiawhini whamalo atu whaofa mo teu teu. Malo ai pōpō. Ane whiawhi whoki na e whakahoko e kātoa ngahen koe Filimisi Tau Olunga Junior. Ka ia pongpongi na e whakahoko ai whiauhia koe Bartender of the Year. Pena e kau mai ki ai ngahi whale kai mo ngahi whale taritari whanonga kehe kehe. Pea nai mao ai pe ai o la, ai nai tolu ai a saula fisi i hoi ua a Rosita Finau pea i kuna. Takisha Prema, Mehe Villa Isadora. Just reading out some of the winners from yesterday's competitions. The Bartender of the Year was won by Takisha Prema. In first place was Takisha, second place was Rosita Finau, and third place was Saula Fisiihoi. Today we were at Liahona High School, and what a treat that was. We're so grateful for the support that they gave us. And the winners today for the Chef of the Year, third place was Mele Ahumana from Tanoa International Dateline Hotel. Second place was Rose Helu from the Bill Bar and Restaurant, also a major sponsor. And the Chef of the Year was Leslie Kelly from Tanoa International Dateline Hotel. That was this morning. Tonight we're here with new compositions. Hoik mo tau kainga tawa mai eni ki e kurupu whakaosi o kukau mai ki e whiauhi koe toa hola, koe hingoa hiwa, koe talafika whakastatistika, koe palestini ko vai hoi maasila, koe whinemui tau ngā ko mele tau whaewa waske. Whaoeni a Solomone nau pia whakawhasia e mohe noa koloi. Mō kātaki o paspasi i mai ai toa hola. Peke, koe toki kau mai pewhokenia e toahola. I he takai koe ni hono wā. Ako nau tōlu enu nau i e Funga Stacey i he taimini.
Kawenga ko ia manoa o e kia pini, ko e kakai o tātākua ki kau mai ki tau toki kakai. Ko e hingoa nau whau ko e talawhika, whakastatistika, Palestini o e kalaku toa hola ko vai hoi maasila, pea ko e whine mui na le whakahoko e tau ngā ko mere, tau whaewa waske, whau ene a Solomone nau, pea na e whakawhasi e muhe noa koloi. Kau whakamau ko kakato ia e ngahi kalapu pia mo e ngahi kulupu na upopou mai o kau ke whea auni koe o e efi a whini. Ko lawe i pe o ku whamaapo opo i ngahi mākaka e awe ki he ongo ātita ke tala i pe tau o la he whia whini pia e toki tuku ato ai ngahi pale me ofisi ka e ai pe whainga maarie ke tufaki ai ngahi certificates o ki nau tolu o ku nau tuki mua i he ongo wheauhi koe o e whia whini. Hange koe o ku hātu koe i he tau polokalama, o ku iai e whaari ari makehe. Pea koe whaari ari makehe koe ni, o ku whakahoko atu he ki whine mui ko Caroline, Cecilia, Chastity, tangata i loa. Ne whapoponga i atu ai potu ngau e statistika ato ngau. Lahe ngai katoa ngau whakahoko, kau whakalata o pito, pia whakamawhana taime o tau wakai e tau ngau e wāo whi ngai poto ngau e, ko hui nau whia mau haola lelei, pia tau whia whia ai i he e whia whini. Ko e whine mui o ku tau olunga, ko Caroline tangata i loa, whakahoko mai, ko e langi tu a pia mo e kau tā me a, ko e kalapu wha o ne lua. Pea ku iai whoki ai whafofonga whalea lea, wāhenga tonga tapu hongo fulu, Honorable Kāperi Lanu Mata. Tau whakamalo e peke Fiji Airways, ko e tau sponsor lahi taha ia. I he tokon lahi nau whakahoko mai.
Kai ko lo tonga e tau tari ki hono whamau pōpō ngahi whamau whamau mapai whiawhini whaariari makehe ko ia me he potunga o statistika kalolaine tangata iloa ko e taulunga ia vei e tau sponsor ko sirio a tongatapu hongofulu ka fofonga wharearea ko Kāperieri kalmata u ke kaulangi tua maari
la fale, wa fo fai fo la haka. Kai toi fe. Toi kalapu fa o ne lua ia. Pea koe fai ali makehe, tau o lunga, whakahoko ia e Caroline, Cecilia, Chastity tangata Iloa. Me he potungao e statistika atonga. What a great treat. What a way to wrap it up for your entertainment this evening. For maloa te ke kalapu whao ne lua, maria au fito. Pea koe mawhanau i henia i he kātoanga hei lala. Ane fiafi foki na e whahoko ai whi auhia koe Mr. Alunga Junior. Ka unima ke walu na ikuna e Loisa Fale Kakala. Kulu o wawau kupu tau helu helu. Pea hauka kia Melelilo Relizia, mohe tau, pea tolu lewa Chelsea Veisinia Manu. Mr. Alunga Junior ta uhiwa ke tahawana ikuna Lady Anna Wahinai, tuki hala hihifo wha o ne vai, pea ua kiai, li neni ke eleni ana lupe atela i te kalamafoni, pea tolu anoelani una loto ki wahanoa ni uafe. Koe Mr. Alunga Junior ta utaha tolu ke taha fitu na e tolu ai, a Rubiana Lucy Malia Folau II. Pea uai a Luisa Sios Ana Folau mai tu i kefu. Pea mau le vaia e Caroline, Karina, Sarah tupouke tuu. Whawhoofa upito e ngahi whaiva e whiawhini ngahi whau. Pea moi tā tuku aki e whaare ali whawhoofa me tau sponsor o e kaweinga hanoa a e pot ngau e statistika. Whainga maari ko ni? Tuku atu ki a kaua mo New Sound, ka maa teka mo i timi, ke nau tuku i mai, ai kau sponsors o i kātoanga hei lala. Tonga has paradise, sure, but also something unexpected. Have you ever been to islands that are friendly? A give you a lift home type friendly? Kick a ball on the beach friendly? Where making friends is easier than you think. That's the Kingdom of Tonga, where friendship is in its people and its culture, woven, handmade, crafted into a kahoa, welcoming family, rediscovering Tonga. And even though Dad can be a little too serious receiving this gift of friendship, it's because he feels it. Kingdom of Tonga, the friendly islands. Fiji Airways, thank you for connecting people, cultures, and communities across the Pacific and beyond, making journeys and dreams possible. Our elite sponsors. BSP Bank, officially Bank of South Pacific Tonga Limited. BSP is a locally incorporated subsidiary of the BSP Financial Group, the largest banking group in the Pacific region. The Embassy of the People's Republic of China in Tonga, established in 1998, serves as the official diplomatic mission representing China in the kingdom. Located in the capital city, Nuku'alofa, the embassy plays a pivotal role in fostering and enhancing the bilateral relations between the two nations. Welcome to Tanoa International Day Record Hotel. Kai ke e taim ta tau pe te whaua o te pe no whamalo ia
e tau kau sponsors. A tau tolu mo tau ngahi kosi. Kata ke o paspasi mai tau kau sponsors. Ngahi wahenga koe nu tau kau whakataha. I he tau sponsor ko ia. O tau whamafola. Kamata e katoa ngā hei lala. Ka koe wike ko osina e kamata mai pe. Pea mo ngahi mahina ko maliu atu. Ai ngā ue ai 8 Minister. Ono po se misika ka umaafo ke timi ko eni. Me he potu ngā ue tak mamata pea mo whulau e watonga. Ke teu ke ngahi taimi o longo katoa ngai a tonga eiki. Mena whakahoko ai katoa ngā ko eni. Polo kalama Masani Connect Uanima. Loto peke toi whakaalia tu pea ki nau tōna nau ikuna. Pea oange mo nau ngahi pale whakahounga. Aia na e kau mai ki ai ngahi poloka kehe. Koe poloka tahaku ai api e Uanima. Aia neongo pe ua tahaku nofo he poloka ko ia. He api ko ia pe i kai pau peke kau whakalukufua. Ai ngahi api ko ni ki hono teu i mono tauhi ke Masani. Ai ngahi poloka ko ia. Na elewa ngahi pale whakahounga. Ai ngahi poloka ko ni me havelu loto ko e halapai ni vai ko matanuku me la kepa funga whakaala me i haa te iho pe he foki ki he houma ka te me i tatakamotonga whatever pe au maa i haa lalo hala fia la kepa i havelu loto hei lala o loto mua me i tatakamotonga me i folaha na i kau mai haa loka hei lala o ahau me i tatakamotonga maka a kiu me i fuamotu pua ko whanongotala noa me i haa wakatolo ala mea hei lala me te takamotonga vai tui lua tolu me havelu loto ka umafoki ai hala kai mana whawhalangangi ko e whakalata au pito pea whawhiawhia e takai holo koe ngai poloka ko ni e kau mai a ki nau tole kau tole ke leka toko lahi whako ki nau tolu ia nau moile lei ko nau lava ki uta ki he ngahi ngou e pea mo whakahauko ngahi ngau e pehe ni na e kau mai pea mo e hala kai mana ko matatoa me kano polu vai ko paluki me ahau pehe ke poloka taha ko vai ko tuiolo me makaunga na ia poloka na e kau mai pehe ki tatakamotonga vai ko hilatali pea me kano polu ko venga tae o whaosi aka habe loto ko e hala vai ola ia eleva ngahi pale ko ngahi pale na e lahi au pito ko uhi pe mao ke whakahounga e nau ngawe kai peke ne hanga makupusi ai lahi o e whatoki ia ka na e whima upe ke whaake ngahi pale. I he whika hango furu koe pale e whana e taki tahaafe. Aia me havelu loto na e mao e tahaafe a hala lufi pea mo e poloka pala taisi o e paini tu ua. Me i whātumu na e ia e pale funga laulea pea mo e vāo longolongo. Koe pale whika hiwana e taki waafe ai a e funga me i fua motu wha mole whanga ko whee holoto. Ka umaa e poloka ko e poloka walu me ha te iho ka peti mai le me i fua motu pe mo e hala tuku aho me i whātumu. Ia ele vai pale ki he whika walu. Ko e poloka e whāna o taki tō wafe me i holonga ko e funga vei foa ha te iho ko e poloka nima poine ua me i whātumu ko e funga fotu moko. Pea ko e poloka whā me ha te iho na e kaue e whika walu. Ko e whika whituna e pale taki wha afe. Ai motu makame i kala au, poloka nima po i tahame ha te iho. Makatolo a maui me i havelu liku, pea mo e hala si ale mohe me i lawenga tonga. Taki nima afe lewa e pale whika ono, poloka hala kakala me i fua motu, poloka ono me ha te iho. I o lupea me i pelehake pea mo i funga ana hulu me i havelu liku. Pale e nima. Pale hono lima e wha ki haatafu ia, poloka niu au nofo, lolo pāngo me fo ui, whau tāu pe me haatafu, pea moe ahio hio me malapo. Koe pale whika wha, taki fitu wafe. Aia na e mauai ai poloka e wha koe tuha, ka taki tui lavoni me ho foa afo te au me malapo, me lino moe o wha me ho foa, pea moe vai ko likisia me lawenga tonga. Pale hano tolu na e taki walu wafe. Ai ngahi poloka ko ni tuha loto ka e iwi kehe me haasini. Isa lei me ilo mai viti nuku he tulu. Pea pehe ke waka tau mai me malapo na nau taki walu wafe. Pale hano wako poloka e wha. Ala mea o houma ni tau me i talafo o. Vai o ika me folaha. Ewe ewa ki wha i te me i talafo o. Vai kau aki me i tofoa taki hiva afe. Pea ko e pale ulu aki na e wahe ai ai ngahi poloka e wha nau taki taha mano
Me tala fo o na ikunai lau one o tau whaao. Me haasini koe vao he hea. Tala fo o wai pe poloka koe funga whaite. Pea moe leipua o nā vai mei folaha. Mō kātaki, paspasi mai kātoa, ai kau pule whakawahe, kau ofisa kolo, kai tau te whito. Ki he kakai whiwhine o nā uki, ai ngahe ngawe maha uinga koe ni. Koe whakalata tu uta mai ki tō ngā pea mō nuku alofa o ku maa pea masani. Pea utau whamalo ai, koe uhi koe ngawe lelei, ai ngahi kolo koe ni. I he whainga maari koe ni ko kore ai ki he taha tau kau whakamau, ai ana e whamau he whiawhine a te vita vaiola, whare ka ono, whaiva maari e atolo ma ke helu, pea mo ana vei koso. Mō kātake o paspasi mai e tau kau whakamau e whiawhini, ko ilo kai ko whatongia whaingofua ka ulawa lelei, pea ko hen ko tuku mai ai ola, ki mu ano tuka te ola, ko kore hen ki a whaiva maari e, ko e taha e tau kau puna ke kene kātaki, whakahoko atu haki i lea, hiri pe ia, Fuaki tau ngahi pare, malo. Tulo atu. Watapu ki he ala mai te hao hawa. O kune a whio o mei mananga, o whai ho tau whakatau lama. Watapu ki la aho no i kuonga, o Tonga, kingi tupowana. Watapu ki he mahina una ke hiuholu he o tu wherenite. Kuina nas pau utuku aho. Mo e whare o ha mo he o fo. Watapu ki he tumutumu o ha maafu. Ka koe Prinis Kalauni, koe tui whakare o. Prinisi tupoto ha o kalala. Watapu ki he Princess Kalauni. Watapu ki he Princess Pure, moho eiki. Pega whare ka ono, moha tau i whanua. Watapu atu ki he whawhalangilangi, o e kātanga o e whiawhikoen, o e minista, o e potungawe ngōwe, wau akau, pa mo e potungawe tau tai, Honorable William Sisfa. Watapu atu ki he minista, o e potungawe, pea pehe ki he CEO, o e potu ngāwe tak mamata, ngono kau ngāwe. Watapu make he ni kau whakamau o e whiawhikoen. Watapu atu ki he, ki mautolo atu e tau alolo, e malumalu e holo whamanatu ko Queen Charlotte. Watapu atu ki he sola mo e mulangi, tau kau whataha e whiawhikoen. Ia tala mō kāpui he, tala ngā te atea o whai atu ki tō. Tu mō ke whakamonu ho koloa he whiawhikoen. Tūlou me whakalaki pā mo hono polo polo. Pea uluparei hono munga koto. Hono tūlā whono ne whai hono tau whakamā opo. He koe aho koe ni kau punake, kau whauhiwa. Ko ni mai tala whau ho mū kāno kātou he whiawhikoen. He whiawhikoen i ku whakakoloa ki he whanua au tu pou mo eiki. Ai ngahi whau, ai ngahi whakaafo, ai ngahi afo. O e hiwa ku mou whahako he whiawhikoen. Tai maari e tō tupu me hako tupu e whanua. Lawenga maari e tonga kotoa pe. Mau oatua ia whakamalo ka te mautolu i he whiawhikoen. He ngā ora he umu whakahoko. Koe kua mea whaingata, koe kua mea whaingofua. Ka whaingata ai whau, mono whakawhasi, mono tala o whakatatau ki he ngahi kawe inga. Koe oatua ia whakamalo lahi ka te mautolu. He mahino bene mo ahe, he ware ai pō. Taim kou siwa e te i ko he pō, ne tala mafu au toka he moana lora tō. Ako he nyengi aho, o tau whia he ngongo, o tau whetuku ki hono hako, pehepeho mō ngāwe kau punake. O whakamalo atu pako, saute atu ang motu rei whiawhikoen.
Whawhalangang, o whalahiat kia te koe. Pulutumma ki ongo kie. Aha koe ni ho mea mai, whakakato e whatongia, ne kore atu, e Minister, i he whiaf koeni, ki te mea mai o whakalangang. E he kak mutol ko toa be, ka unga aue, o e potu ngā aue, mutol toa be utau heni, e ke he whamawholarea ata, rea moerea, he aha koeni. Pea pea ke he ope ki maamani, mo mea mai, mo mamata mai. I he whiaf koeni kātoanga ku whaitonga. Whamanatu centuri e ua ala tō. Pea pea whoki ke omea ka he ngahi aha koeni teu ke whakahoko. Ai kātoanga tohi kakai, statistika, o tau wafe ua ono. Koe watu ai fio e koeni ki tau kau whakatamu ai, pea tau kau e tohi kakai, o e nofo, kau ai. Koe o pea e whakahoa e koeni. Whakatawanga pea o tua maf, keni ki whakapulupulu ki moutolu, ngai whatungia ko toa pea ku tau whakahoko. E whiaf koeni ku tui pea ku ai pea si kau muri utau heni. On behalf of non-Tongan speakers, we appreciate very much for your being here together with us, hearing, watching what the Tongan people composed these songs, dancing according to the rhythm and beat of the songs. Thank you so much for your coming here tonight and join us. Because we have in Tonga 4 characteristics of life: the respect, loyalty, humility, and reciprocal. That's the Tonganese. That's how the Tongan life is. We have to preserve and conserve our culture, our dancing, our songs. Koe o pēa o whalaheka ngoto he whawhin, whanawanga pē, tau kau kātoa he aha koeni whiawhia la. Tala monu atu, te hoko te tau kātoa ngā. Ea harea o kai whiunga mo tau, kore ke hufanga tala malu e whanua mo lotu. Ka koe whuka uwiringia i tō ngā, ko ta whakamaunga anga haia, ai kolos whakalawa, ko tau mui anga. Lewa rea, kau tau atu. Whamaloa Taipei ko hui ko e lea whamalo o e whiawhini me he te pile ai kau whamao. Ko e taimene o mō tatari ki ai, malo ai ngā ue, pea mo e ngahi whau maarie o e whiawhini. Ko kole pe heni ki he whawhe whalanglangi, Honourable William Siswha, pe e lelei pe ke wheitu una, ke hanga o whuaki ai ngahi certificates, pe ko ngahi tohi o e pare koeni o kutu whaki i he whiawhini. Lolotonga iau kole peke kau whafufonga koeni o e ngahi kurupu e ui atu, ke mō lava mai o mao atu ia, ko e toenga o ngahi pale whakahonga, pea mo ngahi whaikiki, te mō mao pe me te pile o ku whaifatongi atu me ai, ai kau ngā ue koeni e potu ngā ue tak mamata. Ka e kore atu ki he eiki minista ke ne kātaki moa o mea atu pe i moa, pea e tokoni atu ai timi, pea mo e CEO ke whakahohoko atu ai ngahi o lau. Tau whamalo ai pe ke whakatou mafi Finance and Cover Trading ko huka nau loto rele ke tuku atu ai porokalama ko ni ngalu ea. Ka umaafu ke M&J water tanks i he hala hihi fo. Ko e whiawhinina e whakahoko ai whiauhi ko ni whau hiwa fo o i he kaweinga e ua. Ko e kaweinga ulaki ua ngeau tau o e lotu i Tonga. Ko e ola eni ai whakamau ai e whiawhini, o e whiawhini. Ka taki kau ngau e CEO o whawhiawat peke e Minister. Wen whukupe mo tau e Minister, Honourable Se Misi Sika, ka ko e tale ki taia o e kātoa ngā. Koia. Aia koe ngahi pale o kuanga peheni. Ugai ai ngahi pale whakahonga, e toki tufaki atu peia. Ka koe angai ne tuu ai pale, pa kokole ati ke mokataki o pasipasi i mai. I he whiawi uloaki, aia koe whiawi whuki e whauhiwa fo ou, Whekau aki pa moe ua ngeau tau e lo tu whakaristeane i Tongani.
O ku whikatolu ai, mei kanok polu, kalapu o tu haka. Mauai ai pale paanga e uafe ko lea ki he whafufunga ke lava mai ki mua. Ko Cotton Robusta Ciale. O kune whafufunga i mai, ai kalapu o tu haka mei kanoko polu. Tau whakamalo ai pe foki ki he Fiji Airways e nau popo lele, ka e lava ke whakahoko e ngahi polo kalama koe ni, whamalo ai pe ke Tonga Airports Limited, ka e umaa ai Chef Zero. Koe whika ua he whi ahui ulo aki, o ku mauai ai paanga e tolu wafe. Mauia ki he kalapu matapa taimani mei toloa. Paanga e tolu wafe, fua ke atuia. Fua ke atuia ki he matapa taimani ko e paanga e tolu wafe. Tau whakamalo e pe foki ki he Sunshine Rentals ko e Hot Pizza. Kau maa e Builders Burger ko e Star Rentals. Pe he foki ki he Tonga China Federation pe mo Little Italy and Restaurant i nau toko ni. Ko e pale uluaki pe ko e tuki mua i he whaufo ou i he whiauhi uluaki ko e paanga e whaafe. O fuakia ki he kalapu mosmos koula maupanga. Tau whakamalo ai pe foki ki he Ancient Tonga ka umai ana hulu events pe foki ki he Liu Guest House. Pe mo e Nukalofa Outrigger Canoe Club i he nau popo mai ki he katoanga hei lala. Iai pe mo whamalo ki he panke MBF, ko uhi ka nau tokoni ova he paanga e taha manu. Aia ko e whikatolo e whiawhini kalapu o tuhaka me kanok polu, hua ai matapatai mani pe a uruaki e kalapu mos koula me i maufanga. Ko e whiauhi hono wa, ko e whaufo ou, pea mo ka veinga ko kakai ho tau tapo aki kau mai ke tau tohi kakai pea wiheni ai CEO me he potngau statistika si one lolohea ke foaki atu ai ngahi pale e he whaafe whalanglangi ko whika tolu mau ia ki whahefa ko e toa hola ko e pale ko ia foaki ia me he potngau statistika ko e paanga e uaafe. Whatonga et foki ko whafunga i mai ai kalaptoa hola. Ensini ai potungau e vai. Misa tu fui malo e ngau e. Ko e ola koe ni ki he kaweinga hano wa, whika wa. Ko e pale ki ai ko panga tolu wa. Wheu ma uia me ma ufanga e kalapu mosmosi koula. Tau whakamalo e peke panke PSP, he nau toko ni ka umaafo ki e hotele Tanoa. Whamalo ke Digicel, ka umaa e Tonga Cold Store, pea mo e Lion Liquor. Ko e whika uloaki ki he whiauhi ko e ni whaufo ou mo ka vinga ko kakai ho tau tāpo aki kau mai ke tau tohi kakai. O ma uia ki toloa, e matapa taimani! Malo e whau, ahu whakakoloa in ki Tonga. Ma uai ngahi whau fo ou, talanoa e ngahi historia pe hiwai. I he efi awhini i loto nukalofa i he holo whakamanatu Queen Salo te. Pea koe ngahi whau mo ngahi whasiko ni, tāna kia ke taulai peli, ke inasia e ngahi tau tangata ka hoko mai. Aia koe whikatolu, ma ue ke toa hola koe wā koe kalapu mos koula pea i kuna. Ai matapa tai mani toi paspasi i mai. O koe ai foki mo ngahi pale ki he tau olunga. E ki whalanglangi ka ataki ko e whakaosi. O koe ai pe mo hounga ia ki a ki nau tolu na nau o mai ka uwhine mui ke whakahoko e tau olunga. Ko e pale whikatolu. O ku mau ki kanok polu e he kalapu o tuhaka. Ko e pale
paanga e valunge au me he potunga au e statistika atonga. Whamantu i Taipei aho tono a tohi ia ki ho tari pa koe tohi e manatu ko e aho fokia o e tohi kakai. Ko e whika tolu me i kanokpolu ko e kalapu o tuhaka. Ia e foki mo ngahi pale whakahonga ka ko e whika tolu e ni o ku mau atu ia ki kanokpolu. Ko e whika ua ka atake o paspasi mai ai kalapu toa hola me i whahefa. Ikuna ai paanga e taha afe. Whamanatu Taipei Pompong ki tau iheni i he holo whamanatu Queensalo te ko e whe au hi tale niti hiva pea mo ngahi tale niti ke he kehe kamata i he fitu a Pompongi. Whafofonga eni me he kalapu toa hola o whahefa nau ikuna e paanga taha afe me he potunga au e statistika. Ko ikuna i he wheau hi taolunga ko ne wheau hi sivi hiva whao e whiawhiniu. Mau e ki toloa, mata pātai mani, pānga e taha wheni mange au. Maari e toloa, whamaloa te pōpō mai, whele mo whafo e ngahi whatongiaka u lava pe tokoni, ki ono pao toloaki, a e tuku whakaholo mo e ngahi tala whakafonua i he hiva pe mo e whaiva i he e whiawhini. Ko e tau kauma upale ia, whika tolu e taulunga, kalapu o tuhaka, whika ua e kalapu toa hola, pea mau le vai matapātai mani mei toloa. Kātaki o paspasi mai whakamaloa to Eiki Minister whalangilangi o e whiawhini, Honorable William Sisfa, whakamaloa to Eiki Minister, tak mamataka o mai CEO o e statistika. Ko e lava lele tau polo kalama, kai ko le heni ki a sione mawhileo, ke ne kātaki o kelesi pea whakatoka ai whiawhini pea tau tutuku ai pe. Malo. Ko e keresi, pea ko e keresi tau eki ko Sisu Christ. Pea mo e ofalahia o tua ka tau tamai. Pea mo e whiahui e lau maari e maan on. Tik tau tolun ka tau pe o taengat. Amen. Ege, ake ko ia ku mau. Malo. Lea ki ai. Ko e kakato ia o e polokalama e whiawhini he katoanga hei lala. Pea tau whamalo ia e befoki. Ai tau whamalo ia e befoki ai e ngahi sponsor o e tau whamafola. Ki he ngahi o fisiko ia o ngahi kōsirio. Ngahi kōsirio e ngahi wahenga o e wharearea. Ai ko tongatapu ua, malo o pito e tokoni, se bisika pa mo e kōsirio. Ia kōsirio tongatapu ono, ia mo e whafofonga whane fotu fituaf. Ia be foki ki he kōsirio tongatapu fitu. I he whafofonga, piveni piukala pa mo e kōsirio. Whafofonga wharearea tongatapu walu, William Sisfa, ko whawhalanglang fuke e whiawhini mo e kōsirio. Ko e whafofonga wharearea tongatapu hiva, 17 tau mo ua pa mo e kōsirio. E tongatapu hiva, whafofonga wharearea tongatapu hongofulu, kapiri e lanmata pa mo e kōsirio. Whafofonga wharearea hapai tahaua, Simone kapitaua vuki mo e kōsirio. Ko e whafofonga wharearea o hapai tahatolu, e sawhe hemala atu pa mo e kōsirio. Whafofonga o e wharearea wawau tahanima, tokata alani tangitau, pa mo e kōsirio. Ia befo ke whafofonga wharearea wawau tahaono, tokata William Mwaskela atu, pa mo e kōsirio, ofisio wawau tahaono. Whamalo atu, i e tokoni pa mo e poupou. Whai whatongi atu e mei he hol whamanatu Queensalo te i he whiawhini. Koe tau whaitaan ai ai Alipate Kisina Junior, pia befo ke Wepirea Junior. Koe mix e tau hongo mo e tau ata, iai mesake whamukioa, befo ke whatarevu tuifua, pia mo e whai whatongi e whiawhini. Tatau atu mei hol whamanatu Queensalo te, ko me lie lau manu mo mea.